Speak, my son. Baba, I wan do my wedding tomorrow and I wan make you help me stop rain because I see am for weather forecast say heavy rain go fall well well tomorrow. Ah ah, na small thing be that na, no wahala. You are the right place. But to stop rain hard o. But God dey powerful sha. I go follow God talk. Ma first talk to my juju here first, yeah? Young man, you will need to pay 250,000 naira to stop the rain. But you gats deposit 200,000 naira first. Then tomorrow, after everything, you come balance me 50,000. Okay, Baba, thank you. Hello, Baba. The Ogbologbo rain stopper, the talk and do. Shebi you say you go stop the rain for my wedding venue. Come see as heavy rain dey fall for here well well. Ah ah, keep quiet, make the rain come down first before I go come. Shebi I tell you say me and God go talk. Na your venue be the meeting place wey me and God wan take talk. And na 8 p.m. for night na we don set. Ah, Baba, na the same 8 p.m. I see for weather forecast say rain go stop na. Ogbeni, no forget my balance o, if you no wan make I naked swear for you. Baba the Ogbologbo rain stopper, come take your balance, idiot. Jesus! Wait, wait, wait. Ah ah. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.